Sağa ve sola oklu ışıkların bulunduğu bir kavşakta siz düz ileriye gitmek istiyorsanız sağ şeritte de sol şeritte de konumlanabilirsiniz. Yerdeki oklara dikkat edin. Ne diyor bize burada? Düz ileri gitmek isteyenler sol şeridi de kullanabilir diyor. Aynı şekilde burada sağ tarafta da ileri düz gösteren oklu işaret var. Sağa dönmek isteyenler sağa, sola dönmek isteyenler sola yerleşmeli ve ışık yanınca geçmeli.